Lukurokni kaham sak naikolmung rinani bagwi tabukni haste haphangni bwkhaktwi kaham naikolmung tongphano khaksa phasingni sak naikolnaini samung khlainairokni bagwi samungrok deramungo thang tongkha. Bilonia bwkhasteni okra thaini sak naikolnai Bimal Koloini sak naikolmungni sebrok kaham khe manya wngwi tongkha Bilonia bwkhasteni tongkosong lukurok. Bilonia bwkhaste sakam nokni logi Biloniani joto primary health center rogo bo kaham khe sak naikolmungni sep manya wngwi tongkha tongkosong lukurok. Tabuk haste rogo joto nok nogono kulumni bemar manjagwi tongkha. Abo hai jora rogo sakam kendro rogo sak naikolna bagwi thangwi sak naikolnai kwrwi nugwi mankha. Bemar wngnai kwrwi wngwi kwdwkma jora nasingwi teisa nogo kiphilna nango bemar wngnai lukurokno. Abo haino mangpili nukjakha Biloniani Maichora Primary Health Center o. Patimungno twiwi bwkhasteni sakam tangbedeni okra naikolnairok sai man phano bwkhaste naikolnai Bimal Koloini phasing mungsabo sep naharya wngwi tongkha. আইসিতে জ্বর, মাথা ধরা, শরীর কাঁপে। 8টার সময় আইছি। 8টা, সকাল 8টা? হ্যাঁ। এখন তো প্রায় 12:30টা, 1টা বাজতেছে। কেউ নাই, ডাক্তার কই? কোন হাসপাতাল এটা? এটা মাইছড়া। মাইছড়া প্রাথমিক স্বাস্থ্য কেন্দ্র। মানে একজন ডাক্তারও নাই হাসপাতালে? না, না। যারা নার্স আছে তাদের সঙ্গে কথা কইছিলেন? কথা কইছি। কি কইছে তারা? তারা তো দিতে পারতো না। আচ্ছা, ডাক্তারের কথা জিজ্ঞেস করছেন যে ডাক্তার কই গেছে? ডাক্তার কোয়ার্টারে। কোয়ার্টারে? একটু অসুস্থ। অসুস্থ আছে। কি কইবেন এখন আপনারা যে এতক্ষণ ধরে বইয়া রইছেন হাসপাতালে এসে? কি করবো আর, এটা কর্মের দোষ। আপনার নাম? মনোরঞ্জন দাস। মানে কি? Haste haphang joto tongkosong lukurokno kaham naikolmung rinani bagwi chaitokjak. Aro rogo hasteni khoroksa khoroknwi sak naikolnairok kaham khe sep rwya wngwi tongma bai deramungrogo kwlainani nang tongkha beram wngnai lukurokno. Tabuk naharmung kaisano hangkorni okra thaini sak naikolnai tei bwkhaste okra thaini sak naikolnaini phasing tamo sep naharjak. Bureau Report, Kokkhorang.